gawqdur-anr bar dzaw-eu ma. Aqyuif aqnyir aqma aqda pyavma zaq, aqpiq aqbawr armur yawr nae dzawtaf-eu ma. Iqnan lar keuvlaer ngar dzaw-eu heutuf, maqsiq maqmawr-eu dmq-anr bar dzawluf-eu ma. Aqshar paw hawngae, aqma paw ciqpyawr hawngae khawf, ngaq-euq siqnya-eu shawq siqnya shawq maqdzawr nga. Maqbae ngae dzawr ngae deuq yashaq nya. Maqbae dzawr ngae ngar deuq noeqshaq nya. Tiqnyaf ngamq hawq te lar nga, tanqmae uiqlar nga ngaeqdoe lar. Jawrdzaq yur ngae dui yashaq nya. Aqma tiqjir-aq miqjur-or. Aernar lawr jeq-aer naeq nar yuf deuq-eu baenae. Ngar tiqjeq maqaer naeq-a siq. Aerkhawf ni, aqyuif miqdeuq nymrcif lawr, aqyawf jawrgar bae-euq daekhanq mae mawr dzoerlar laer aer-a. Tawrnar yuf miqdeuq baenae yawf ni irkar nae mr ma laer naeq de. Tov mae dzawq-aer nya khoermawr-eu ler ma-eu tiqjir keuvlaf nga. Dzawq dzawq. Taqngaer de nawr taqngaer de. Maqngaer. Aqgeu cae ngae-eu mir ngaq-euq nuinoeq gawqjawq danqtaf ghawrler ma laer noeqlar nya. Yawshaef, ngar saqdaq Miqyaer yamawf-a laer muiqnoeq haw-a laer tiqjawr ni lawr. Miqjur-or, hawsher. Teumirnae nymrcawq-aer daef gar nae pyur Miqyaer ya ngaq laer miqcoeq yawshuif yawjaev car laer ghae yageuf ma nga. Ngaqma-anr, ngaqda-anr, ngaqpiq laer yaer nya ler. Arnyaf gar shir ni-a jawr-a mae-aq. Marjeuq nga ngar mr miqjur-or. Arnyaf gar yashir jeq nga. Naef sawr cawba nya jawr nya baenae haw. Erle ngar mr ghae garkawv-aer dawqpuq lar maqnoeq haw laer. Ngar, paer-eu lafmur, mawq-eu mawr nmr, pyurshuir mawr nmr maqgeuf mawf nmr, aqni yawlar maeq-a saqlaer miqjur-aer nya miqjur. Ngaq pardanr nya mae miqjur. Yawqha yawqha maqlaeq-awq argeu-or. Ngar nawq-anr maqcawq lef-awr nmr, khoerlof maqya ghae beu. Nar khawf ni nawr maqlaeq-awq-a. Arnyaf nyaf tiqkawv mae. Yawr yawqha laeq laer maqjawr ni. Arnyaf yawqgar nae yawq ir lof nya maqpaq nga laer sharnoeq jeq nga miqjur nymr paq-aer. Arnyaf yadoer-eu cawq bae tiq ghaq tiqjeq maqjawr taq gar guiqlanq nar maqdoer paq laer. Arnyaf poeqpiq tiq ma cawba nya taf-a nya baenae miqjur maqmr-a. Tiqnan cawba nya mae. Teugeuf lawr.